ser degenerado, buscalas. Va a ser degenerado. 5 minutos después, en el skatepark. Es que bueno, estamos aquí, vamos a hacer el bike check y les voy a mostrar qué partes tiene mi cicla. Que lo vean y eso va a estar bueno con Orrea. No sé, mi cicla se ve así como un taxi, pero es buena, tiene partecitas chipas. Es que me suelto y suena muy chirrete. Bueno, ya. Dale, pues, entonces usted corta este y saca el pedazo. Bueno. Hola, soy de la OTT. Vengo aquí a presentarles mi bike check. Soy Jorge Otálvaro. Tengo un Manurio Safari Rexstar BSD. Me ha salido muy bueno. 9. También tengo una potencia que es Hyundai. Me ha salido muy buena también. El tenedor es un BSD. Me gusta demasiado. Uf, recallejero, es un Jones. Me ha gustado mucho. Tengo una manzana Animal. Me ha salido también muy buena. Unos tacos cool. Tengo los aros de esos Millennium. Pero esos piros salen muy buenos, doble pared. Y las llantas Kenda Keep Block. Me han salido buenas, mero gangazo. Y el marco es Twin. Tengo unas bielas Optimus. Tengo un plato Mutant. Y el cassette es un un 34R. Uf, me ha salido re brutal. Y la silla es una Twin también. Un poste Optimus. Y ya. Digo todo, desde acá, la silla, el tenedor, manzana, pasa al marco, y allá la silla y baja, y allá atrás. La cadena, una de esas de 8000. Una cadena de 8 posts. Pura cadena del chorro. El pura subida del chorro, ahí está bueno.